السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. بسم الله ما شاء الله، لا يذوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان فمن نعمة من الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى أيضا في آية أخرى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba iya wenniwi nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Siare-are silessureng selletta tu saliweng pae, iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo sebalikna, siare-are silessureng selletta iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. To sukkuru idi iwenniwi pae, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe pae. Siare-are to tu silessureng selletta tu saliweng pa madising. Diberikan kesempatan oleh Allah, de gaga ganggui. Tapi engka siddi nikmat de iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala iwenniwi. Nikmat aga ero? Pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyamina empai maringang itu ajeta pattapajokka loko masigita e nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah, maka terasa berat langkah kaki ini kita langkahkan ke tempat ini. Itulah sehingga kata Imam Syafi'i, iyamitu nayasengi sukkuru siddi ata, tabe pakkulingi. Makkedai Imam Syafi'i, iya manayasengi sukkuru siddi ata ko iyaro nikmat yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madeceng. Yalengngi seha okko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna makkasiwiang lo ri Puang Allah Ta'ala. Iya nayasengi nappai sukkuru naseng Imam Syafi'i. Jaji ko engka tau seha, na napakemi kesehatanna jama, jama-jama de'e napoji Puang Allah Ta'ala, berarti makkeda Imam Syafi'i, hamba itu belum mensyukuri nikmat Allah. Iya. Iya tona hai dua nikmatna Puang Allah Ta'ala pae, tuli napato-pato Nabitta makkeda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta e yang terkadang menjadikan manusia lalai kepada Allah. Wasihhatu wal faragh, kesehatan nennia kesempatan, tabe pae. Banyak orang yang diberikan sehat oleh Allah, kesempatan oleh Allah, tapi de napakkiguna lokko ri madeceng. Bahkan dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pe sukkuru pagaidi, Pak. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala kesempatan. Makkotoparo nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Pura siki massempajang, nalessiki hidayah Puang Allah Ta'ala, monro maringkalinga tudang-tudang cinampa maringkalinga nasihat agama. Tapi pae iya tu tudang-tudang itu maringkalinga nasihat agama, pammase topa. Iya ko tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala pae buai. Engka talo ha jamaah. Nappa assalamualaikum lo tau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Madde ni. Kiki ni pintunna masih ki. Jadi iya tu monroe maringkalinga nasihat agama pa pammase pa. Iya ko tania pammase pa ai. Yalemmiro itama kai paccarama si. Ele mojiro tuli napau, napau, napau. Iya. Padahal duduk mendengarkan nasihat agama, kata baginda Rasulullah, pada appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaatna, Masya Allah. Iya. Bahkan tudang-tudatta iwenniewe, tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, nasabbi malaika'e, makkotoparo naillau doangangngi malaika'e. De' nasabbi bawangngi malaika'e, tapi naillau doangekki malaika'e. Kalau sudah malaikat yang berdoa, Pak Ibu, de' gaga lalenna itolak ko Puang Allah Ta'ala, pasti terimai. Apa paddoangenna malaika'e, "Ya Allah, sininna iyaro atatta engkai tudang-tudang maringkalinga nasihat agama ko masiraya, ilalenna masiraya, Puang, aja talappesengngi nasalai iyaro onronna." Maksudnya apa? Aja talappesengngi nasalai iyaro masiraya, Puang, sebelum taddampengiwi sininna dosa-dosana naseng malaika'e. Masya Allah. Naillau doangekki malaika'e, Pak. Amin ya rabbal. Itu, Pak. Tapi engka memang toje tau, Pak. Kasi naita tau makalaing-laingi monrinna imangnge, naseng, paccarama si. Tapi mudah-mudahan de' to gaga jamaahna masiraya makkoro, Pak. Iya. Na iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Ipakkoli-kolingi lagi tu namaliluki, apalagi ako de'. Pak. Sengilai moji ro nusu tellu tadi napau. Iya ko tania suruga neraka lemmi ro. Aga ji palemmi lipau. Nih. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Pak? Oh, Pak. Nabi Nuh alaihi salam 900 taung maddakwah, Pak. 900 taung. La ilaha illallah. Hai kaumku, aja musompa saliwanna Puang Allah Ta'ala. Ajanna si. La ilaha illallah. Eh kaumku, aja musompa saliwanna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah wa la tusyrik billah. Aja musompa saliwanna Puang Allah Ta'ala, aja to mupaduai Puang Allah Ta'ala. 900 taung. Siagami tau maccio, Pak? Kurang lebbi mi 90 taung. Itu, Pak. Itu artinya setiap 10 taung, siddimi tau maccio okko Nabi Nuh alaihi salam. Jadi memang itu maringkalingae nasihat agama, Pak, maka wata. Makanya sukkuruki, Pak. Sukkuruki, yako engkaki tudang-tudang, tudang-tudang mi bawang. Yako de' to melo mangkalingai, de' mariga. Appalanna tona tudang-tudang talolongeng. Nasaba tudang-tudangi lagi. Iya. Pahalanya luar biasa, okko ri sesena Puang Allah Ta'ala, apalagi ko tarang tu mangkalinga ceramah agama. Kita panritata, apalagi mangkalinga ki ceramah, apalagi ko takkamalakengi. Masya Allah. Ini nih, Pak. Selesai malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya. Tapi ke semua ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, terkadang nassabakiwi sehaki, tapi de' to sempa lo masigi mabbarajama nasaba gara-gara urusan lino, gara-gara bisnis, gara-gara usaha okko lino. Terkadang ini yang membuat kita merugi di dunia. Iya. Ya, ko to melo mabbicara usaha, Pak, mabbicara bisnis, ternyata engka ilalenna akorangnge, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engka bisnis, usaha de' nengka narogi. Itabe, Puang Allah Ta'ala poi, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yarjuna tijaratan lan tabura." Usahanya, perdagangannya, perniagaannya, kata Allah, de' nawedding rogi. Selalu untung, baik di dunia maupun di akhirat. Engka tellu, naseng Puang Allah Ta'ala, bisnis usaha yang tidak pernah merugi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah." Usaha bisnis yang tidak pernah rugi, kata Allah, yatluna kitaballah, membaca Al-Quran. Bahkan apa kata baginda Rasulullah, "Man qara Al-Quran," barang siapa yang membaca Al-Quran, iya, satu huruf saja, Falahu hasanah, kata Rasulullah, maka baginya satu kebaikan. Wa asyru amsaliha, dan setiap satu kebaikan itu napaleppisi Puang Allah Ta'ala 10 kali lipat. Masya Allah. Ini. Itulah sehingga kata Allah, ya. Makanya naanalogikangngi Puang Allah Ta'ala makkada iyanatu angngajie adalah siddi usaha, siddi bisnis, de nangka narogi, baik di dunia maupun di akhirat. Sebab makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub." Hanya dengan mengingat Allah, hatimu akan tenang, kata Allah. Salah satunya mengingat Allah, sarana untuk mengingat Allah adalah membaca Al-Quran. Makanya tabe, Pak. Jangan sampai laba sia soi, Pak, de nangka tacele-celengi Korangnge, Pak. Taparessa gare aleta, Pak. Iya. Wah, iya. Melo ni tau mangaribi depa nangka cele-celengi Korang, tacele-celengi muiha jolo. Aja mu tabaca jolo. Tacele-celengi muiha. Pangka toje silessureng salata, Pak. Di antara kita ini, Pak, jangankan membaca Al-Quran, nacelengi lagi Korangnge, de nangka naitai. Taparessa gare aleta. Jangankan satu hari, terkadang satu minggu, Pak, de nangka nicelengi Korangnge. De nangka nibaca Korangnge. Tabe, taparessa gare aleta. Kada, Pak, oh iyo, lebih ni seminggu. Jangankan satu minggu, Pak, satu bulan. Terkadang ada di antara kita, Pak, siuleng, Pak, de nangka nabaca Korangnge. Berarti yakko de nabaca Korangnge, de to nacelengi Korangnge. Ya, kada guru te, yakko de nabaca, de nacelengi. Iya. Yakko nacelengi, belum tentu nabaca, tapi ko nabacai, maka de guru ta, sudah pasti nacelengi. Jangankan satu bulan, Pak, satu tahun. Terkadang kita, Pak, de nangka nicelengi Korang, de nangka nibaca Korangnge dalam satu tahun. Iya. Iyapa nabiasa naibuka-buka Korangnge, ko Ramalangnge. Iyaro lagi esso pertamana mi di songkokna. Oh, makanja songkokna. Hari kedua i. Desi. Tama si ro Korangnge ko lemari. Wah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yatluna kitaballah tijaratan lan tabura," kata Allah. Itulah usaha bisnis yang tidak pernah merugi, kata Allah. Jadi aja tapandang entengi tu baca Korangnge, Pak. Iya, ko de taulle patemmai Korangnge siesso, siddi tona geso. Iya, tapi iya pale ko de taulle baca siddi geso, siddi juz, silampa tona. Iya pale ko de taulle mopa baca silampa, sitengah halaman tona. Iya ko de mopa pale taulle baca setengah halaman, sitengah galung tona. Iya pale ko de taulle mopa baca setengah galung, weh, sibarisi tona. Iya ko de mopa taulle baca sibarisi, cukup siddi na ayat, Pak. Iya. Lakuttu. Tapi siddi na ayat, Ustaz. Iyana je to ko to melo baca Korang, Ustaz. Depa naibaca Korang, simang ale-aleta. Dan memang itulah usahanya setan untuk menggoda kita, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai setang, "Yakko Puang Allah Ta'ala, Puang, puncak dari godaan saya terhadap hambamu, yakko makkasiwiangi lokko ridi, ya Allah. Membaca Al-Quran, melaksanakan sholat," kata setan, "okkoni tu melo uganggu atatta, Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iko mullei." Pak. Nanappaki je mannia melo baca Korangnge, hai, simangale-ngaleta je. Padahal de je tu cakkaruddu. Batena setang iro gangguki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, yakko de taulle lalenna siesso patemmai, cukup siddi tona ayat. Yakko tu pura si massempajang, ibaca siala si Korangnge, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim." Tarusi. Baca pasti sambungi. Wal Qur'anil azim, sadaqallah. Baca pasti tasambungi. Iya ko tasiddi ayat siesso berarti engkai rekeng. Tapi 30 ayat siulang. Itu siapa? Daripada de gaga. Ternyata makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Qur'an. Baca itu Quran, naseng Nabitta, fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah. Sebab ayat yang kita baca itu, kata baginda Rasulullah, akan hadir pada hari kiamat. Untuk apa, Ustaz? Syafi'an li ashabi, untuk memberikan pertolongan syafaat kepada siapa yang pernah membacanya. Masya Allah. Bahkan dalam riwayat yang lain, ayat yang kita baca di dunia itu akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi sebuah makhluk yang sangat indah. Jangankan biyaumil qiyamah, okko mopi kiburu'e naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat yang kita baca itu akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi makhluk yang sangat indah dan akan menemani kita nanti di alam kubur. Seiring dengan nasihat kubur setiap hari. Ternyata itu kiburu'e, Pak, Ibu, memberikan nasihat kepada kita setiap hari. Makkedai kiburu'e, "Weh, jamaahna Masjid Raya Rappang, ana Baitul Wahda. Weh, iya konoko matu okkoe we, calalemu tu. Degaga melo sibawakko iya konoko okkoe," naseng kiburu'e. Setiap hari akan memberikan nasihat. Ini adalah tempat kesendirian, calalemu matu okkoe. Makanya makkedai kiburu'e, "Faja'alnaka munisan." Passadia memenni sahabatmu, siapkan sahabatmu, temanmu yang akan menemanimu kata kuburan. Apa yang dimaksud oleh kuburan itu? Iksiru bi qiraatil Qur'an, banyak-banyaklah membaca Al-Quran kata kuburan. Sebab ayat yang engkau baca itulah yang akan menjadi temanmu nanti setelah kita berada di alam kubur. Masya Allah. Jadi, aja kita pandang entengi, Pak, Ibu. Nalengi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, tacellengi Quratta. Ya, insya Allah, ayat yang kita baca itu akan hadir memberikan pertolongan kepada kita. Jangankan setelah datangnya hari kiamat, okko mopi kiburu'e akan hadir menjadi teman. Sampai kapan, Ustaz? Kata para alim ulama kita, sampai datangnya hari kiamatnya Allah akan menemani kita nanti di alam kubur. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, makkedai Puang Allah Ta'ala, bisnis usaha yang tidak pernah rugi, kata Allah, "Wa aqamus shalah." Mendirikan sholat, kata Allah. Itulah usaha bisnis yang tidak pernah rugi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iyatu sempajang mupigau'e naseng Puang Allah Ta'ala, iyatu melo lawako dari perbuatan keji dan mungkar, kata Allah. Bahkan kata baginda Rasul, amalan pertama yang akan dihisab oleh Allah, awwalu ma yuhasabuhu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Makkedai Nabitta, mennang. Yang pertama yang akan dihisab, akan dihitung oleh Allah nanti pada hari kiamat, kata baginda Rasul, sempajatta mitu. Fa in saluhat saluhat sairu amali. Iyako makanjai sempajammu naseng Nabitta, maka sininna iyaro deceng purai pigau. Passidekkae, hajjie, umrae, semuanya, bangungi masigi. Insya Allah, weddingi lolongeng appalanna matu koro simonrinna Puang Allah Ta'ala ko massempajangi. Iya. Fa in fasadat fasadat sairu amali. Tapi naiyakia sebalikna makkedai Nabitta, iyako de massempajang, masolangi sempajammu naseng Nabitta, semua kebaikan yang pernah kita lakukan itu akan turut tidak diterima oleh Allah. Engka appalanna. Iya. Jadi Ustaz, iyako to masumma masinga de to massempajang, engka mogaro appalanna? Engka. Makkedai gurutta engka. Iya, ada. De'mi nayulle lolongangi. Naseng to panritata. Iya. Nappitammi matu Puang Allah Ta'ala, hoi, be, ega pakaje pale appalanna tu sumbangakku kasi lo masigie we. Te makkedai Puang Allah Ta'ala, de massempajang muita bawammi tu, de mulolongeng. Jadi makanya, as-salatu miftahul khair. Makkedai Nabitta, iyaro sempajangnge goncinna sininna deceng. As-salatu miftahul jannah. Iyaro sempajangnge goncinna suruga, pada tapaham maneng, Pak. Ya. Jadi, ko to melo tama suruga na de' to massempajang, jangan mimpi masuk surga. Iya. Nakkeda gurutta, aja mannippi nasamagi. As-salatu miftahul jannah. Iyaro surugae paggoncinna sempajang pa. Sempajangnge goncinna suruga. Magani Ustaz, ko massempajang mangaribi ka, massempajang issa ka, tapi de' ko massempajang subuh. Wedding moka gajero tama suruga. Nakupigau mojaro sesempajangnge, de'mi ku massempajang subuh terkadang. De' tomi biasa ko to massempajang asra. Iya. Wedding gajero tama suruga, sesenang kamu jadi goncinna. Iya. De' naweddikki tama nasaba gonci sippo tabolei. Iya. Lamaritta lagi, Pak, iya ko sippo goncinna, de' namelo tabbukka. Bolata, palla'ta. Iya. Artinya apa? Insya Allah kalau sempurna kunci itu, maka bebas kita untuk kapan, di mana kita akan masuk. Begitulah analoginya salat. Maka dari Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, ini yang kedua, aja kinangka tacarebeangi sampajangnge, Pak. Aja kinangka tacarebeangi sampajangnge, Bu. Karitutuki. Tasagamai aleta massempajang, massempajang, massempajang. Tapi engka tu, tapi ada warning yang diberikan Allah kepada kita ini hambanya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi tangkalinga, Pak, Ibu. Fawailul lil musallin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, cilaka pagaha tau massempajangnge. Ayo, Pak. Biasani je tangkalingi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, cilaka pagaha tau massempajangnge. Masya Allah, tau massempajang macilaka pahe, karitutuki. Apa yang menyebabkan dia celaka? Nasambung siarakkadanna Puang Allah Ta'ala, "Alladzina hum an salatihim sahun." Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa? Ini, Pak. Yang dimaksud lalai dalam Al-Quran, karena mufassir, elo-elo napa? Sementara majjama, engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Mapa nangka parobina Puang Allah Ta'ala, sase tabe pae. Ibu e, iya tu wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, iya tu pabbangnge tu. Iya. Makanya sukkuruki idi pabbangnge. Sebab iyaro tuli mabbangnge wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, nanti biyaumil qiyamah, setelah dunia ini kiamat, kita berkumpul di padang mahsyar. Iyaro pabbangnge tuli mabbangnge okko lino akan diberikan keistimewaan oleh Allah. Satu golongan manusia nanti di padang mahsyar yang akan dimuliakan oleh Allah, yaitu pabbangnge. Makanya sukkuruki. Iya. Ko tuli mabbangngi. Ipalampeki matu allonna itu pabbangnge. Masya Allah. Untuk apa itu, Ustaz? Makkedai Puang Allah Ta'ala, untuk membedakan kepada hambaku, makkedai wakkele'ku maneng iyaro malampe allonna ro. Diberikan kemuliaan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Paggalungnge, salaini jolo aggalungemmu. Weh, pakkantoro'e, salaini jolo itu jama-jama kantoro'mu, naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi de' apa je idi, Pak. Karena asyik dengan dunia, cinta dengan dunia, asyik dengan pekerjaan, biasa ki makkeda, "Ai, de' topa je baja. Iji tu attunna loro, lettu ji tu tette 3." Kan biasa ki makkoro, Pak. Iya. Terkadang kita tidak sadari, makkedai Puang Allah Ta'ala, engka gammako kombohe, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. Iya. Macilaka passampajangnge. Iyana aya'e we, iya ko nangkalinga tau de' nangka namassampajang, marioi. Murasani tu. Massampajang ko namo cilaka motui. Tau de' nangka namassampajang nangkalinga iya aya'e. Tapi liwa pi cilakammu iko, pa de' umassampajang. Tabe. Jadi tabe pe akkaritutuki. Ternyata ero sempajangnge anu pura napattentu wettunna Puang Allah Ta'ala. As-salatu ala waqtiha. Ya. Iyaro sempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala tepat waktu. Ya. Makanya ya manini ki, Pak. Aja ki nangka tacarebeang sempajangnge, aja. Yakko nadapi wettunna sempajangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assempajang nako." Nasaba yakko pura ko massempajang, naseng Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alal falah." Engkau akan beruntung, kata Allah. Iro jama-jaman aggalungetta, insya Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lomokko jolo massempajang, yakko pura ko massempajang, engkau akan tenang," kata Allah, "engkau akan bahagia," kata Allah, "engkau akan menang," kata Allah, "engkau akan beruntung," kata Allah. Jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Makkeda sempajammu ko je. Salaini jolo itu jama-jamammu. Yakko purani mujama itu jama-jamammu, naseng Puang Allah Ta'ala, jama-jama sempajammu, "Hayya 'alal falah," maka engkau akan menang, kata Allah. Engkau akan tenang, engkau akan bahagia, engkau akan beruntung, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ya. Terkadang di antara keluarga kita, Pak, sikampotta, biasa to engka tau de' namelo massempajang, nasaba de'pa napale baca-bacana sempajang. Malewa ni tangkalinga tu, Pak, gurutta, tuli nacceramang makkeda, de' ji tu namake maega baca-bacana sempajang, ilalenna sempajang. Cukup lima mi tu wajib parellu ilalenna sempajang. Jadi tabe, Pak. Yakko engka keluargata bali bolata de'pa namassempajang nasaba de' napale baca-bacana sempajangnge. Tabe, engka jawabanna. Ternyata lima mi baca-bacana sempajang. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolawat. Yang kelima mabbarasallang lo atau lo kiri sunnami. Ete, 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 Pak. Gampanna tu sempajang. Allahu Akbar. Pura siki makkatabbere, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Ya ku de' tapalai de' namariga, sunnami. Aja na tabacai. Langsung nakibaca yang kedua surah Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura si ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De' sigaga panguppu kullu-kullu tapala. De' namariga, sunnami. Iya ga masiro mancaji masalah. Ai, de' je gaga kullu-kullu je kuapala. Maksudna qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. De' namariga, sunnami. Iya, Pak, itu, Pak. Roko ni, baca-bacana sa sunnami. Bangkit dari roko, baca-bacana sa sunnami. Iya ko gara-gara iya manaro de' tu massempajang. De' namariga. Sujud ni, baca-bacana sa sunnami. Bangkit dari sujud, baca-bacana sa sunnami. Itu, itu, itu. Yang ketiga bersyahadat. Wah, kenroni baca ro sas. Iya ko to mattahiyya. Duduk di antara dua sujud, iyarega iya kuruan rakang. At-tahiyatul mubarakatuh salawat. Ah, iyana itu sas. Iyana tu tahiyya e maka lampe de' pa nayapala. De' namariga, namu de' tabacai. Takutanammu. Langsung nake, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yang keempat, lanjutkan salawat. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Melo siki pakekengi Sayyidina, cocok mato. Kanjapa, de' tapakekengi Sayyidina, cocok mato. Sisemmi, "Allahumma salli ala Muhammad," de' naidobolo wa ala ali Muhammad. Nakanja mato. Sallu ala nabi, salawat mato asenna itu. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato asenna. Sallu alaihi, salawat mato asenna. Bahkan salawat kaminang maponcoe, iteppu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, assalamualaikum. Yang terakhir, mabbarasallang lo atau lo kiri, sunnami. Itu bae, takkutanang moi. Iya ko engka gurutta koe makkeda lima mi gare wajib sempajangi, lima mi. Iya ko de' tapalai. Jadi iya ko engka alasatta makkeda mareppaka ko galungi, mareppaka ko kantor, aga reppa kina cinampa ladde mi jitu tajamai. De'pa uapalai. Aga mana ko de' tapalai Allahu Akbar. Al-Fatihah. Syahada. Salawat. Mabbarasallang lo tau. Ustaz, engka toha tau. De siseng mana hagaga ya kuapa lana. Aga je de tapa lewa. Nasengi je itu na Al-Fatihah. Akaraka alhamdulillah, nasannamu alhamdulillah. Makaraka tabe. Iya pale ko de tapalai Allahu Akbar, de to tapalai Al-Fatihah, de to tapalai syahadat, de to tapalai salawat, de to teppui barasalangi lo tau. Aja jolo tomate, engka mopa solusinna. Agero, lobanaki mabbarajama ko masigi pae. Itu, itu. Iya ko de siseng mana hagaga tapala baca-bacana sempajangnge, lobawannaki mabbarajama ko masigita. Alebbirenna barajamae, itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni makmungnge monri. Uranewe siwa makkunrai. Cuma ya ko de gaga tapala aja tosi nai munrinna ki imangnge. Salah gammai imangnge, na Al-Fatihah lagi, de tappu ite. Maksudna tapabiri-biring ale tau kutu. Pokokna salah kampa ni imangnge, olo kampa toni monri. Apa istimewana ero barajamae, Ustaz? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima maneng te monri. De itarima Pu Imang. Tapi engka sapurane tarima sempajanna. Itarimani sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima sapna uranewe, de gaga itarima sempajanna. Tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna. Itarimani sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De siseng mana hagaga itarima. Pu Imang de to. Sap uranewe de to gaga itarima sempajanna. Sap makkunrai de to gaga itarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Itu, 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 Pak. Istimewanya berjamaah, Pak, Ibu. Namu de gaga tau itarima sempajanna onnangngi mangaribi. Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba napigau'i sibawa barajama. Inilah istimewanya solat berjamaah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oke. Siapa pemainnya, Pak Muli? Pak Usman? Iya, jadi tabe, Pak, Ibu, saya mohon maaf tidak sholat Isya. Nasaba engka taksiaku okko Tiroang. Iya. Jadi, aja tapandang enteng, Pak. Iya. Sempajang berjamaah. Aja kina kata pandang enteng. Nasaba makkeda gurutta, iya ko to massempajang ale-ale, Pak, wai. 99% naseng gurutta, ai, anu malilu ki jalal sempajang, apalagi ko massempajang ale-ale ki, aga-aga biasa de nangka nengerra pai. Mattau-taung ni allupai, terkadang dalam sholat biasa kita ingat. Betul, Pak? Tai, Pak. Ternyata puncaknya setan menggoda kita ini hamba Allah ketika dalam keadaan sholat. Puncaknya setan itu, Pak, Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aga-aga nu de nangka nengerra, Allahu Akbar. Bismillah. Wih, nappa maringerraki anu de nangka nengerrangi, Pak. Iya. Sembarang dui, giagai kunci motor, giagai nagangguang. Wih, ko, ai, allupai kapa kunci motor, saliur. Makkeramani kantong apa sih? Batena setangnge pengaruhiki, Pak. Ko to massempajang ale-ale, iya, aga namelo idoa. Jadi nasa guru tau, usahakan ina massempajang barajama ko. Nasaba iya ko to massempajang barajama, insyaallah tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Namu de gaga tau itarima sempajanna lalenna itu barajama. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, ini yang pertama, membaca Al-Quran, usaha bisnis yang tidak pernah rugi, kata Allah. Yang kedua, wa aqamus shalah, mendirikan sholat. Dan yang terakhir, yang ketiga, makkeda Puang Allah Ta'ala, bisnis usaha yang tidak pernah rugi. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Tabe, Pak. Berinfak, bersedekah, baik dalam keadaan sempit maupun dalam keadaan luas, kata Allah. Maksudnya apa? Dalam keadaan diam-diam maupun dalam keadaan terang-terangan, kata Allah. Iya. Bersedekahlah, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, itulah bisnis yang tidak akan pernah merugi. Nah, pada tapaha aja itu, Pak. Makkeda iyaro ko to massidekka, napalepi-lepi Puang Allah Ta'ala palanna, bahkan sampai 700 kali. Iya. Bahkan kata para ulama kita, sampai berjuta-juta kali. Sebab kenapa? Karena maha kayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Perkara sedekah ini, Pak, tabe aja tu kita pandang enteng. Sebab satu-satunya pahala yang diperlihatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, satu-satunya pahala nanti di alam kubur Yang pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, appalanna passidekkata. Iya, iya, ko to mappatama di okko masigita, pahe, insyaallah. Jangankan menunggu sampai datangnya hari kiamat. Makanya Puang Allah Ta'ala, hei, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, jamaahna Masjid Raya, sebelum engkau meninggal dunia, berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkae lagi tumbu massessekkale, apalagi tau sekke. Tau massidekkae lagi massessekkale naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sekke. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan meminta kepadaku nanti," kata Allah. Iya ko engka nako yawana caliro'na kiburu'e, muillauni okko iya, de nawedding de. Apa kata Allah? "Wa yaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka kasi Puang sinampa mua. Hidupkan saya, ya Allah, sebentar saja, ya Rabb. Makkedai malaika'e, "Melokko maga?" "Fa asaddaq." Nappaka melo massidekka. We, sikua ettana celenganna Masjid Raya, lalo-lalo mi ko yoloku ko mapura massempajang te. De muna gaga kasi kupattama dui. Wah, palisu ka cinampa mua. Akkedai mai malaika'e, "Pai, mate no. De na gaga." Iya. Kenapa orang yang meninggal dunia, Pak, naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala melo massidekka? Ternyata jawabannya, pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, appalanna sidekkata. Iya. Appalanna dui tapattamae ko masigita, itulah akan diperlihatkan Allah. Nappaki massessekkale, eh, Puang. Ega pakaje pale appalanna dui bonyo, eh, Puang. Ega pakaje pale appalanna dui 2.000, eh, Puang, eh, palisu ka kasi paccinampa mua. Nappaka melo massidekka 100.000. Nappaka melo massidekka 1 juta. Aga pinasa Puang Allah Ta'ala. Mati no. Makanya sebelum penyesalan ini datang, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe. Assidekkaki. Iya tu na itu sidekkai, Pak. Tapi mudah-mudahan de to gaga ko Masjid Raya. Iya tu na je ko melo ki lo masigi, patuli pile ro dui kaminang biccu i bawa lo masigi. De kana kuro, Pak. De to, Pak, de. Engka siddi biccu ipilei si kaminang maja i tappana, iya makkalujui. Tapi de to gaga ko Masjid Raya. Iya. Tabe, Pak, melo ka makkutana terakhir iya. Melo ni tama wette. Kira-kira ko engka duita 100.000, Pak. Engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000. Takkacillai di 2.000 ko kantotta lalo celenganna Masjid Raya ko yolota. Melo ka makkutana, Pak, kira-kira dui kega tapattama? Ye? Dui kega tapattama, Pak? Jujur ladde itu, Pak, ko kada ki 2.000, Ustaz. Iya. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pattama, mapetta pakitai lisu. Tuli mappikir, wah, mate ni. Padahal inilah yang membuat kita akan menyesal nanti di hadapan Allah. Ya Allah. Wih, palisu ka Puang, wih, ka pakaje pale appalanna dui 100.000 Puang, eh. Palisu ka Puang, nappa ka melo maneng balu iro usahaku ro, galukku ro, anukku ro, melo ka massidekkangi. Orang yang bersedekah saja menyesal di hadapan Allah. Lettu ni? Iya? Oh, lettu ni? Oh. Iya, Pak, engka. Oh, ya, lima mana, iya. Iya. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesimpulanna, iya, ko nalemo pi adisingeng Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, rajin-rajinlah kita membasahi bibir kita ini untuk selalu mengingat Allah dengan cara membaca Al-Quranul Karim. Yang kedua, insya Allah, dengan senantiasa mendirikan sholat, melaksanakan sholat. Aja kinang kita lupai. Ya, yang terakhir adalah wa anfiqu mimma razaqnahum, senantiasa berinfak, bersedekah. Insya Allah dari rezeki yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan insya Allah, Pak, Ibu. Idi manenna atanna Puang Allah Ta'ala lalenna ko masigiwe. Nikmat nalengi Puang Allah Ta'ala wenniwe, insya Allah mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Siddimi cita-citata je tu monro ko lino, Pak, ager sa. Cita-citata monro ko lino, Pak, tannapodo manari wettunna engka malakal maut melo cabui nyawata. Kita semua ini insya Allah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya miro cita-citata, Pak. Iya. Makanya di sujud terakhirta aja kinang ketellupai, Pak. Iya. Nasihat kami yang terakhir, Pak, tabe, maliwani je tangkalinga, iya. Aja lalo kinang katakkai ulutta, melo togi ga massempajang sunnah giga, massempajang parellu togi ga. Ada tiga doa yang tidak pernah dilepas oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, keto sujud terakhirna, ibacani, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Yang kedua, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut." Yang ketiga, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Ustaz, ai, de'na jena yulle mapala maneng itu. Mape ko siddina. Iyana tu, Pak. Allahumma inni as'aluka husnul. Ustaz, de' jena yulle mapala bahasa Arabna, wedding ga pa bahasa Indonesia, tapa bahasa Indonesia i. Ustaz, de' sikusseng bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi. Cuma aja kita palletoi lila, Pak, aja tapalletoi lila. De' gaga sempajang bahasa Indonesia, bahasa Ogi ilalenna. Apanna panangka bahasa Ogi, bahasa Indonesia, de' nasa sempajangnge. Jadi pekkogi na carana, Ustaz? Ilaleng atina, Pak. Eh, Puang. Tapamateka okori decengnge, Puang. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Laleng ati, laleng ati, laleng ati. Iya. Asamba appanna tapalletoi lila, tabe, de' nasa sempajangnge nasamagi, tu mabbahasa Indonesia lalenna sempajang. Ilaleng atitta, eh, Puang. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Nappa niak, Allahu Akbar. Aja kinang ketallupaiwi, Pak. Iya. Massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga. Iya. Mudah-mudahan insya Allah apa yang saya sampaikan pada malam ini yang kekuri itu nampak barakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita semua ini umat baginda Rasulullah sesuai dengan janji baginda Rasul. Maka dari Nabita, "Ya Allah, saya tahu ya Allah, Engkau akan masukkan aku ke dalam surgamu lebih awal ketimbang dengan nabi-nabi yang lain. Tapi ya Rabb, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu ya Allah sebelum saya bersama dengan umatku, sebelum saya bersama dengan jamaah Masjid Raya Rappang ya Allah, masuk bersamamu ke dalam surgamu ya Allah." Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin. Saya kira ini yang saya sampaikan. Saya akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.